Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie mbuo ganh yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, jangx zuqc mbuo bieqc naaiv norm hnyangx 2020 naaiv haiz maiv gaengh lauh. Mv baac ziangh hoc mingh siepv gau, naaiv norm hnyangx aav lamh deix aengx nzengc aqv. Se gorngv mbuo yietv jangx taux mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnoi, mbuo nyei hlaax mingh siepv gau nor, mbuo yaac maiv la'kuqv jangx taux Tin-Hungh nyei en. Mbuo yaac maiv gorngv jiex daaih ziex ziepc hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Mv baac mbuo kungx hnamv taux ih hnyangx 2020 naaiv nor, mbuo saauv Tin-Hungh nyei en mbuo zungv saauv maiv hingh, dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc jaa horpc zuqc zanc-zanc jangx jienv Tin-Hungh nyei en, jangx jienv Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo ziouc haih zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, hnyangx-hnyangx bieqc 12 hlaax, mbuo ziouc jangx taux Ziouv Yesu njiec naaiv lungh ndiev cuotv seix daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo maaih jiu-baang camv nyei, maaih mienh camv nyei, ziouc weic naaiv deix ziangh hoc, weic naaiv deix jauv, mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun maiv sienx nyei mienh muangx, yaac mingh zunh kuv fienx bun dongh sienx daaih nyei mienh, weic tengx ninh mbuo maiv la'kuqv Ziouv Yesu nyei en, yaac tengx ninh mbuo jaa sienx wuonv Tin-Hungh, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Jiex liuz naaic nor, mbuo nyei jiu-baang yaac maaih camv nyei, mbenc jienv jiex Ziouv Yesu nyei cuotv seix zipv. Mbenc daaih yietc zungv gapv jienv njien-youh a'hneiv, juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec naaiv lungh ndiev cuotv seix daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv zuqc dingc zuiz aqv. Taux ziangh hoc mbuo ziouc duqv mingh caux Tin-Hungh yietc liuz yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Se weic zuqc Ziouv Yesu njiec naaiv lungh ndiev daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, wuov dauh nqa'haav laai ziouc maiv zuqc dingc zuiz mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn-hnamv njiec naaiv lungh ndiev daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, se weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Bun sienx Tin-Hungh nyei mienh se duqv sienx liuz Ziouv Yesu ziouc duqv njien-youh orn-lorqc. Bun taux maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz se benx kuv fienx. Se gorngv haaix dauh dingc hnyouv zipv Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, wuov dauh ziouc za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc aqv. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv mbuox mbuo nor. Hnangv naaiv ih zanc aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv gan jienv doqc muangx gaax. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv. Naaiv se yiem Lugaa da'2 zaang da'8 taux 20 yiemc. Lugaa da'2 zaang da'8 taux 20 yiemc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh lungh muonz zanc yiem yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi, yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv suangx bueix maaz-zoh gu'nyuoz. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh, ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh, yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Lungh ndiev mienh, dongh ninh a'hneiv wuov deix, oix duqv baengh orn. Fin-mienh ziouc leih nqoi ninh mbuo, aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix goux yungh mienh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox mbuo naaiv deix jauv orqc. Ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh, lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Goux ba'gi yungh nyei mienh buatc, ninh mbuo ziouc ziang fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac mbuoqc horngh goux yungh mienh gorngv nyei waac. Mv baac Maa^li^yaa maiv haih la'kuqv, a'loc jangx jienv naaiv deix jauv. Mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz, haiz liuz nyei sic ziouc taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, yietc zungv doix nzengc fin-mienh gorngv nyei waac. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac duqv muangx wuov diuh nzung. Wuov diuh nzung gorngv lungh ndiev mienh oix duqv biei nyungc, dongh jiem nyaanh maaiz maiv duqv nyei biei nyungc. Ninh gorngv, lungh ndiev mienh oix duqv njien-youh, lungh ndiev mienh oix duqv baengh orn, lungh ndiev mienh oix duqv njoux en, lungh ndiev mienh oix duqv njoux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh duqv a'jang naaic diuh nzung laengz bun nyei waac, se njien-youh, baengh orn, njoux en, njoux Ziouv. Se gorngv mbuo dauh dauh maaih nzengc, se gorngv mbuo dauh dauh duqv nzengc naaic deix biei nyungc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc taux daauh aqv. Aengx gauh njien-youh, aengx gauh orn-lorqc naaic se maiv maaih aqv. Njien-youh caux baengh orn naaiv deix i nyungc se juangc jauv mingh, weic zuqc eix leiz aav lamh fih hnangv aqv. Se gorngv haaix dauh nyei hnyouv maaih njien-youh nor, ninh yaac maaih baengh orn fih hnangv nyei. Se gorngv haaix dauh maaih baengh orn nor, ninh yaac njien-youh fih hnangv nyei. Mbuo dorh maaih njien-youh caux maaih baengh orn daaih beiv nor, se eix leiz hnangv naaiv. Se gorngv maaih dauh maaih njien-youh caux baengh orn nor, ninh maiv maaih dorngx ngopv, maiv maaih waac ngopv, weic zuqc ninh nyei hnyouv buangv nzengc njien-youh baengh orn. Mv baac se gorngv dongh maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn wuov dauh nor, ninh nyei hnyouv buangv nzengc ngopv nyei waac, ninh nyei hnyouv buangv nzengc guaix mienh nyei waac, ninh nyei hnyouv buangv nzengc im nyei jauv. Ninh maiv haih laengz zingh haaix dauh, maiv haih laengz zingh Tin-Hungh, mv baac lorz jauv ngopv naaiv dauh ngopv wuov dauh hnangv, lorz jauv ngopv Tin-Hungh, lorz jauv guaix Tin-Hungh hnangv. Wuov diuh nzung kungx gorngv taux lungh ndiev mienh oix duqv njien-youh, lungh ndiev mienh oix duqv baengh orn, lungh ndiev mienh oix duqv njoux en, lungh ndiev mienh oix duqv njoux Ziouv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo oix duqv njien-youh, mbuo oix duqv baengh orn, mbuo oix duqv njoux en, oix duqv njoux Ziouv, mbuo maiv zeiz cuotv seix daaih ziouc haih duqv aqv. Mv baac mbuo cuotv seix daaih, mbuo hlo daaih, mbuo ziouc oix zuqc lorz wuov dauh Njoux Ziouv. Se gorngv lorz buatc wuov dauh Njoux Ziouv, wuov dauh mienh ziouc oix zuqc yiem ninh nyei hnyouv sienx wuov dauh zoux Njoux Ziouv. Ninh nyei hnyouv sienx liuz aqv, ninh nyei nzuih yaac oix zuqc caux jienv nyiemc wuov dauh zoux Njoux Ziouv. Se gorngv haaix dauh hnangv naaic zoux liuz, wuov dauh mienh ziouc za'gengh duqv a'jang wuov diuh nzung gorngv wuov deix biei nyungc jauv aqv. Ninh duqv njien-youh baengh orn daaih, ninh yaac duqv njoux en. Duqv njoux en taux ninh nyei maengc nor, ninh ziouc duqv Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv aqv. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Yie zipv Yesu nyei maengc baengh orn, weic zuqc Yesu zoux yie Njoux Ziouv. Yie se zuiz-mienh, maiv haih njoux ganh, kungx maiv diuh jauv hnangv zipv Ziouv Yesu. Mbuo baamh zuiz mbuo maaih hnoi zuqc mietc, ganh goiv nyauv daaih zipv Ziouv Yesu. Dongh zuov ziangh hoc kuei zuqc maiv ganh, mbuo zipv Njoux Ziouv yietc liuz maaih baengh orn. Nyiemc liuz zuiz Ziouv caux mbuo dongh yiem, yaac nzauh naanc zingh maiv yiem yie nyei. Nzorngc mienh nyei nyauv, maux mienh nyei aengx, caux waaic nyei nyauv dingh ziepc nzaangc jaax. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yaac hiuv duqv nyei. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc za'gengh maaih ziex nyungc kouv nyei sic daaih buangh mbuo. Mbuo yietc hnoi duqv kuh yiem deix, mbuo yietc hnoi duqv njien-youh deix, mv baac ganh hnoi mbuo yaac buangh kouv buangh nzauh nyei jauv nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo maaih Ziouv Yesu ziux goux mbuo nor, maiv gunv mbuo maaih ziex nyungc sic daaih nyauv mbuo, bun mbuo maiv njien-youh, mv baac mbuo corc maaih baengh orn yiem Ziouv Yesu nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem seix zaangc buangh nyei sic se douc baav hnangv, dangh baav hnangv. Mv baac se gorngv mbuo sienx wuonv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, taux ziangh hoc mbuo za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc, dongh maiv maaih haaix dauh haih nqaeqv duqv Ziouv Yesu bun mbuo duqv nyei njien-youh orn-lorqc aqv. Naaiv bun cing Ziouv Yesu za'gengh hnamv haic mbuo. Zuangx Giduc mienh orn-lorqc haic, weic Ziouv njiec taux naaiv baamh gen. Ninh cuotv seix daaih benx dauh gu'nguaaz, yiem Mbetc^le^hem Mungv. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ziouv, buatc ninh nyei en. Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih, zunc bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daic zingh, weic Ziouv nyei hnamv ninh oix bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, zingh guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ninh haiz nyei Ziouv, buatc ninh nyei en. Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih, zunc bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daic zingh, weic Ziouv nyei hnamv ninh oix bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv cuotv seix daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, Njoux En Hungh. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, wuov deix ba'gi yungh lungh muonz zanc mingh wuov ba'gi yungh ciangv goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh. Mbuo Iu-Mienh nor, hnamv daaih yungz ba'gi yungh nyei mienh se zoqc nyei. Gauh camv nor yungz dungz, yungz ngongh lo haaix ganh nyungc saeng-kuv hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, goux ba'gi yungh nyei mienh ninh mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh. Se gorngv ninh mbuo maiv mingh ba'gi yungh ciangv goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor, maiv lauh maaih nda'maauh maaih hieh juv daaih ngaatc nzengc ninh mbuo nyei ba'gi yungh, mv fai janx-zaqc yaac haih daaih nimc ninh mbuo nyei ba'gi yungh nyei. Weic zuqc ninh mbuo ganh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh, ninh mbuo maiv oix bun yietc dauh ninh mbuo nyei ba'gi yungh dingx laaih. Hnangv naaic dongh fin-mienh dorh kuv fienx daaih mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv weic zuqc ninh mbuo duqv siang-hungh yiem wuov cuotv seix. Ninh mbuo yaac bieqc hnyouv longx nyei ziouc ei jienv fin-mienh mbuox ninh mbuo nyei waac mingh aqv. Ninh mbuo ziouc bieqc Mbetc^le^hem Mungv mingh, lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv yaac buatc Ziouv Yesu benx gu'nguaaz bueix jienv wuov. Ninh mbuo lorz buatc za'gengh njien-youh a'hneiv haic. Ninh mbuo yaac jangx jienv fin-mienh mbuox ninh mbuo nyei waac, ziouc ei jienv fin-mienh mbuox nyei waac mingh lorz buatc ninh mbuo nyei siang-hungh, se njoux Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaic Mbetc^le^hem daaih aqv. Ninh mbuo za'gengh a'hneiv gau, ziouc ei ninh mbuo haiz nyei, ei ninh mbuo lorz duqv buatc nyei, zunh mbuox zuangx mienh gorngv, Ziouv Yesu njiec naaiv lungh ndiev daaih njoux lungh ndiev mienh, ziouc yiem Mbetc^le^hem Mungv cuotv seix daaih weic oix njoux lungh ndiev mienh, bun lungh ndiev mienh haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, wuov dauh ziouc haih biaux duqv ndutv maiv zuqc dingc zuiz mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Giduc. cuotv seix nyei hnoi, buangh nzengc baengh orn caux jienv njien-youh. Ih hnoi mbuo oix guangc nzengc, dongh maaih benx nyei yietc zungv. Lungh ndiev maanc mienh duqv maaih orn-lorqc yaac oix baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo nyei maengc dunh yunh yiem naaiv qiex zipv nyei hnoi. Tov bun meih duqv baengh orn yiem naaiv cuotv seix zingh. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv qiex zipv nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei, yiem naaiv qiex zipv nyei hnoi. Mienh muoz-doic aac, wuov deix mangc ba'gi yungh nyei mienh, ninh mbuo duqv haiz liuz fin-mienh mbuox ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo ziouc ei jienv zoux, za'gengh mingh lorz buatc Ziouv Yesu daaih aqv. Mv baac fin-mienh yaac maiv hatc ninh mbuo, mbuox ninh mbuo buatc liuz oix zuqc mingh zunh mbuox zuangx mienh. Mv baac goux ba'gi yungh wuov deix mienh, ninh mbuo ganh mingh lorz buatc Ziouv Yesu liuz aqv. Ninh mbuo hiuv duqv za'gengh benx longx haic nyei fienx, benx kuv fienx bun lungh ndiev mienh. Hnangv naaiv ninh mbuo ganh hiuv duqv gorngv, kuv fienx nyei jauv ninh mbuo maiv horpc zuqc siou jienv weic ninh mbuo ganh. Ninh mbuo ziouc mingh zunh mbuox zuangx mienh duqv haiz duqv hiuv. Weic naaiv Ziouv Yesu cuotv seix nyei kuv fienx cingx daaih yietc doic zunh jiex yietc doic, yietc gitv lungh ndiev zunh jiex yietc gitv lungh ndiev, mv fai yietc jaax lungh ndiev zunh jiex yietc jaax lungh ndiev, cingx daaih taux mbuo naaiv jaax lungh ndiev mbuo cingx daaih haih duqv haiz kuv fienx. Mbuo cingx daaih haih sienx Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih haih zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo cingx daaih duqv zipv dongh Ziouv Yesu laengz bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv deix ziangh hoc, dongh naaiv norm hlaax se lungh ndiev mienh yietc zungv njien-youh a'hneiv nyei mbenc jienv jiex Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv. Weic zuqc jangx taux Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh wuov deix mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Mv baac mbuo maiv horpc zuqc la'kuqv dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz. Mbuo dauh dauh Yesu nyei mienh, mbuo yaac horpc zuqc zoux mbuo nyei buonc gong. Mbuo horpc zuqc dorh Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv nyei kuv fienx mingh taan bun dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh muoz muangx. Yiem Zong-Guoqv deic-bung mbuo Iu-Mienh corc maaih camv gau maiv gaengh haiz jiex Ziouv Yesu nyei kuv fienx, yaac maaih camv gau maiv gaengh duqv sienx Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh se yiem Jaav-Zei Guoqv gauh camv jiex. Maiv gunv yiem Jaav-Zei Guoqv mv baac corc maaih maiv gaengh sienx nyei mienh muoz camv gau. Maaih camv nyei maiv gaengh duqv haiz jiex Ziouv Yesu nyei kuv fienx, yaac maaih camv nyei maiv gaengh duqv sienx Ziouv Yesu, maiv duqv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Aengx maaih Laauh deic caux Taiv deic, caux Meiv Guoqv deic-bung, Faac Guoqv deic-bung, Kaa^naa^ndaa deic-bung yaac fih hnangv. Aengx maaih mbuo Iu-Mienh camv gau. Maaih camv nyei maiv duqv haiz jiex Ziouv Yesu cuotv seix nyei kuv fienx. Maaih camv nyei maiv duqv zipv Ziouv Yesu, maiv duqv sienx Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv ziouc bun cing gorngv dauh dauh yiem Jaav-Zei Guoqv nyei sienx Yesu mienh, maaih gong camv nyei oix zuqc zoux se dongh taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun maiv gaengh sienx Ziouv Yesu nyei mienh muangx. Yiem Zong-Guoqv nyei mienh nor, maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh camv gau mv fungc aqv. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh zoqc haic. Hnangv naaiv yiem Zong-Guoqv nyei gauh maaih gong camv, gauh oix zuqc njiec qaqv nyei zunh kuv fienx bun maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muangx. Yaac fih hnangv nyei bun taux Taiv deic nyei Yesu mienh, yaac fih hnangv nyei bun taux Laac Zaa fai Laauh deic nyei Yesu mienh, yaac fih hnangv nyei bun taux Meiv Guoqv deic-bung nyei Yesu mienh, yaac fih hnangv nyei bun taux Kaa^naa^ndaa nyei Yesu mienh, fih hnangv nyei bun taux Faac Guoqv nyei Yesu mienh. Mbuo yietc zungv maaih gong camv gau, mbuo zoux yaac zoux mv hingh. Mbuo zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx yaac mingh mv duqv go yietc deix. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc dongh fim horpc eix nyei juangc jienv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, bun Ziouv Yesu nyei kuv fienx mingh taux gormx mbuo Iu-Mienh yiem nyei dorngx, aengx bieqc taux ganh fingx mienh, bun ganh fingx mienh yaac haih duqv haiz kuv fienx yangh mbuo Iu-Mienh mingh taux bun ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, nzuqc zunv nor mbuo za'gengh haih laengz zingh gau Tin-Hungh nyei en mv fungc aqv. Mbuo ganh mbuo duqv zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv liuz aqv. Mbuo maiv nzauh taux nqa'haav hingv oix zuqc dingc zuiz nyei jauv. Mv baac mbuo yaac oix zuqc jangx jienv maiv dungx la'kuqv. Mbuo oix zuqc guaax hnyouv taux maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh, maiv gaengh maaih Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv wuov deix mienh muoz. Naaiv se benx buonc mbuo nyei gong. Mbuo yaac oix zuqc zuotc jienv wuov deix goux ba'gi yungh nyei mienh. Mbuo duqv zipv liuz Ziouv Yesu nyei kuv fienx aqv. Mbuo duqv Ziouv Yesu njoux liuz mbuo aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc dorh Ziouv Yesu cuotv seix nyei kuv fienx dorh mingh zunh taux nzoih bun mbuo Iu-Mienh, yaac aengx zunh bun ganh fingx mienh fai ganh fingx Janx. Fih hnangv nyei, bun ninh mbuo yaac haih duqv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx, haih zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, ziouc maiv zuqc dingc zuiz, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv Yesu cuotv seix nyei njien-youh baengh orn bun meih mbuo dauh dauh Giduc mienh. Yaac tov Ziouv Yesu cuotv seix nyei njoux en bun taux meih mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu nyei mienh muoz. Meih mbuo ziouc haih duqv caux jienv sienx yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Giduc cuotv seix dongh njang-laangc nyei hnoi, ganh daaih ceng ninh mbuo baaux baengh orn nyei nzung. Weic zuqc ih hnoi Njoux Ziouv dongh caux Tin-Hungh duqv njiec daaih cuotv seix yiem Mbetc^le^hem. Maaih nzunc cin cai nzoih haic nyei daaih, daaih youc ganh daaih mingh ceng mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo fingx-fingx mienh dauh dauh oix zuqc ceng ninh. Mbuo zuangx lungh ndiev mienh oix haih duqv njien-youh. Mienh daaih mangc ceng Ziouv Giduc, dangh korv-lienh zuiz-mienh wuov dauh, caux baengh orn nyei Ziouv daaih taux. Meih cingx maaih njien-youh nyei hnyouv, caux daaih muoz-doic maaih domh njormh mienh, yie daaih zuov jienv Ziouv Yesu daaih taux. Giduc daaih weic njoux mbuo fingx-fingx mienh, tin-dorngh nyei njang-laangc oix zuqc jienv meih. Yie daaih.